Mae byd busnes yn esblygu trwy ddata. Bydd ein rhaglen MSc Dadansoddeg Busnes yn rhoi'r sgiliau i chi drawsnewid data yn benderfyniadau busnes pwerus. Byddwn ni'n rhoi'r adnoddau i chi dynnu a thrin data mawr, gwella eich dealltwriaeth a chael effaith ar fyd busnes a chymdeithas. Byddwch chi'n cael eich addysgu gan arbenigwyr o Ysgol Busnes Caerdydd a'r Ysgol Mathemateg. Byddwch chi hefyd yn trin a thrafod dadansoddeg a strategaethau gwneud penderfyniadau sy'n cael eu defnyddio gan ddiwydiannau byd eang. Byddwch chi'n datblygu'r sgiliau a'r arbenigedd sydd eu hangen ar gyfer y swyddi gorau, a hynny mewn meysydd megis dysgu peirianyddol, rhagfynegu, cynllunio ymchwil a rheoli risgiau. Nid dim ond dysgu'r theori y byddwch chi'n ei wneud. Byddwn ni hefyd yn defnyddio systemau efelychu uwch, yn cynnal senarios go iawn ac yn datrys heriau busnes cymhleth. Bydd hyn yn rhoi profiad ymarferol i chi a'r hyder i ffynnu mewn marchnad fyd eang sy'n datblygu'n gyflym. Byddwch chi'n astudio yng Nghaerdydd, dinas amrywiol a chroesawgar sy'n rhywle gwych i astudio, byw ac archwilio. Mae gan Brifysgol Caerdydd, sy'n aelod o grŵp Russell, gymuned ôl-roddedig lywyrchus. Rydyn ni'n cynnig amrywiaeth enfawr o gyfleoedd a gweithgareddau allgyrsiol yn ogystal â chyfleusterau astudio a chymdeithasol rhagorol. Felly, ble gall y rhaglen MSc hon fynd â chi? Mae yna ystod o bosibiliadau sy'n agor drysau i yrfaoedd yn meysydd dadansoddeg, rheoli data, ymgynghoriaeth a mwy. Mae dyfodol busnes yn cael ei reoli gan ddata. Ymunwch â ni a gyda'n gilydd byddwn ni'n troi dealltwriaeth yn gamau gweithredu ac yn ysgogi newid go iawn.